Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 5 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sesi Sekula Penggal 1 Kalender Akademik Sesi 2022-2023 ke bagi semua sekolah di serata Malaysia deka diatur berengkah hari 21 hari bulan 3 tu. Menteri Kanan Pelajar Datuk Dr. Radzi Jidin madah ke nembiak sekolah secondary deka ngena sistem belajar ngau ngajar di rumah tau ke PDPR pengelama 2 minggu megak berengkah hari 21 hari bulan 3. Dato' Dr. Radzi Jidin madah ke bala nembiak dekat belajar cara betunggak mua serta nadai begintir berengkah hari 4 hari bulan 4 tu. Nembiak tu nyengkau nembiak berkeperluan khas MBK peralihan tingkatan 1 nyentuk ke tingkatan 6 Pra-University International Baccalaureate Diploma Program IBDP ngau sidak ke ngambil peresa antarabangsa ke sama ikas ngaunya. Nembiak sekolah berasrama penuh dekat berengkah sekolah ngau nadai begintir berengkah hari 4 hari bulan 4 ianya nembiak POM 2 nyentuk ke POM 6 Pra-University IBDP ngau sidak ke ngambil peresa antarabangsa ke sama ikas ngaunya. Nembiak POM 1 ti mujur masuk sekolah berasrama penuh tau milih sekali ke sekolah ngena cara PDPR tau ke numpang bak sekolah pulai hari ke semak ngau sidak diau nyentuk ke KPM netap ke hari bulan tamak ke asrama. Upis Menteri Pelajar meransang bala nembiak ngena garik sekolah lebuh sekolah dibuka baru ila. Tang taja pihak nembiak ti nadai garik sekolah ke menyana tau ke sendat sidak tau ngena garik biasa ti manah serta engkeman. Bala graduate ti bedau boleh kerja tau nak ibuh register ngau minta kerja ngena Job Matching Alliance Grade laban penerang ke endang bisik bak sistem kajian pengesanan graduan SKPG dekat dipilih terus nitih ke pengawak puang ke disedia ke sida industri tau ke company. Nitih ke penerang ari Upis Menteri Pelajar Tinggi KPT sehari itu tadi madah anti graduate-nya layak serta ngembuan kriteria ke ditetap ke industri tau ke company sidak dekat dipasuk ke barintai bulih kerja serta dikangau nurun interview. KPT maksud ke penerang tu dikena nerang ke info ke dikerembai ba media sosial apin lama ke udah ti madah bala graduate patut register ba Job Matching Alliance Grade dikena ngigak kerja. Job Matching Alliance Grade ti dipenyadi ke kena 28 hari bulan 9 tahun 2020 siti hari cara dikena milih bagi pengawak ti ngena data SKPG ngagai bala graduate ti bedau bulih kerja. Sistem tu milih kerja nitih ke kelulusan graduate cara automatik ngena ti ngena cara tapisan multi kriteria ngau pemeringkatan. KPT madah sistem ti ngena tagline industri jejak graduannya ngemudah ke sidak industri ngau company ngigak bala graduate ti bedau bulih kerja ti enda ibuh minta kerja baka cara ngelama tu. Sarawak dekat berjalan ke program imunisasi COVID-19 bangsa kena biak miat PIC Kids ngau nadai temu janji berengkah hari satu sari tu bak tiga bengkapalan merik vaksin PPV ke dipilih. Kak lai cara tu setipak ngau pengawak ti dekat ngerembai ke pengawak merik vaksin di benua tu. Sapit Kepala Berupis Pengerai Menua Sarawak Dr. Rosmawati Arifin bak sebengkah penerang madah PPV tu ianya Dewan Suara Sibu, Klinik Pengerai Kota Samarahan ngau Klinik Pengerai Bintulu. Dr. Rosmawati madah tegalnya bala apai indai di peransang bertanya ngagai PPV ke semak sebelum datang ngambil vaksin ke anak sida. Pegawai meri vaksin bab PPV-nya dipejalai ke Udah Sapit Menteri Pengerai Dato' Dr. Nur Azmi Ghazali ngemendar ke pengawak meri vaksin ke nembiak miat ngau nadai temu janji belabuh hari 1 hari bulan 3 tu. Dr. Rosmawati madah seberau tu menua Sarawak agi berjalai ke PIC Kids ngena cara belalau ke sekolah ngau naga nembiak ke bisik di sekolah tadika ngau taska kelimpah hari dikena nambah ke penyampau PPV merik vaksin ngau nadai temu janji ngena cara berenggat-renggat. Naga kedia tu PIC Kids dipejalai ngena cara ti belalau ke data sekolah andang nerima sambut ke cukup manah ke alai 46,475 atau ke 25% ari 185,900 ikut nembiak ke endak register ba aplikasi MySejahtera udah nerima vaksin ba sekolah. Lalu 906 buah sekolah tau ke 70.8% ari 1279 buah sekolah udah nyadi palandur berjalai ke PIC Kids serta naga 100% sekolah dekat dilawak nyadi palan alai beri vaksin nyentuk ke ujung minggu kedua bulan tu. Berbangunnya PPV ke dibantu serta dipejalai ke Upis Menteri Pengerai Malaysia ngau mega orang tingemeran pengawak perubat swasta ngagai kandang menua pesisir ngau menua ulu di Sarawak dekat diteruskan. Kenyau ari PIC Kids dipejalaika kena 3 hari bulan 2 tu kemari, nyentuk ke 3 hari bulan 3 tu, 150,927 tauka 52.8%, 286,000 iku nembiak mit di menua tu udah nerima vaksin COVID-19. Sarawak berunding ke bantu agih belanja dikena bejalaika projek jalai Sabah Sarawak SSLR ti diadang tembu ba taun 2026. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka pemutus nya bepanggai ba prestasi bejalaika projek tu ti besambungka menua Sarawak enggau Sabah ti enda nengah menua Brunei Darussalam. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti bejadi Sarawak X-Tiv 2022 ke diatur Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang di Gedung. Kemari Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madahka Perintah Besai setuju bejalaika projek SSLR sereta projek Lebuh Raya Trans Borneo, Tampung Jalai Besai Pan Borneo Sarawak sereta projek Mass Rapid Transit 3 di Lembah Kelang. Tu siti ari chara dikena mulaika penegap ekonomi keluarga Malaysia ke alai projek tu deka nyediaka 600,000 iti pengawa puang ke taun tu. Dulu agi hari tu, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ngelalau orang di Sarawak ngelandik ngatur masa ba pengidup besehari-sehari. Taja kiruh gawa, sida mega patut bisi awak alai besukan enggau ngelantangka ati ngambi meruan gerai sereta produktif. Raban bansa ti bepengerai sereta produktif iya nya siti ari kunchi dikena nyapai status menua maju lebuh datai ba taun 2030 nyenila. Berebak nya mayuh bengkah program diatur ba dataran gedung nyengkaum demo enggau klinik sukan ekstrim dikena meransang mensia mayuh enggau masuk pengawa lumba enggau main nya. Di Bintulu, kira 200 iku orang bisi enggau masuk pengawa bejadika Sarawak X-Tiv Tikas bagi menua Bintulu ke diatur serata ba 12 bengkah bagi menua di Sarawak. Nyadi ke tanda nyukung Sarawak X-Tiv Bintulu ngatur 3 bengkah program sukan, iya nya senam aerobik, e-sport enggau petong. Tali penlipatan masyarakat. Presiden bagi menua Bintulu, Dato' Jack Aman Luat madah ke 3 bangsa main ke dipilihnya 6 lalau ke main ti dikerindu orang ba kandandurnya. Programnya ke diatur ba Dewan Suara Bintulu dipenyadi ke Kaban Kaunsil Negeri Sita Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming. Tali penlipatan masyarakat, kita boleh mencungkil pakat sukan tempatan untuk menaikkan mendapat sukan Sarawak di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Yang ngarap ke program Sarawak X-Tiv dekat diatur ngena saup mayuh bengkai agensi gerempung bala nembiak ngau lumba dikena mata mayuh agi orang kelebih agi di Bintulu ngau masuk serta cakah ba pengawa lumba ngau main. Ngenang perkara kesama berjalai ke Sarawak X-Tiv endang cukup manah dikena narit mayuh agi orang di Sarawak kelebih agi di Miri masuk serta cakah ba pengawa lumba ngau main. Kaban Kaunsil Negeri Adun Senadin, Datuk Seri Lee Kim Shin, ke lalu jadi Menteri Pengangkut, madah ke program tu megak meransang tiap ikut pengari rakyat tau ke sidak ke bekaul ngambil cakah ngelaku ke budaya bersukan ngagai mensia mayuh. Datuk Seri Lee Mansud ke jaku tu ba pengawal lai berjadi Sarawak X-Tiv di Miri madah ke 1,000 ikut orang bisi ngau masuk mayuh macam pengawal ke diatur ba stadium tertutup Miri ngau Dewan Suara Baram. Ia megak ngarap ke mayuh bengkai agensi gerempung nembiak ngau sukan nyadi rakan strategik sukan Opis Menteri laban nya cukup berguna dikena mata mayuh agi orang ngau masuk pengawal lumba ngau main. Tu megak ulih ngiga orang ke landik ba pengawal lumba ngau main ari menua tumpu ba peringkat baruh sekali ngambil ulih ngangkat ke menua Sarawak ba pengawal lumba ngau main ngagai tikas bangsa ngau antarabangsa. Lalu dilimbang e-sports bagi hari program ke bisi diatur kelimpah hari ngatur pekit ia ke bukai. Chairman Komiti Pengelola Program Awangku Syarizan Awangku Mahidin ke ditanya pengarang berita ba Kompleks Sukan Limbang madah ke programnya jadi platform alai ngelumu mensia mayuh ti ukai semina raban nembiak dan megak semua tikas umur ba siti pekit. Ini adalah impak positif yang kita dapat lihat selepas lebih kurang 2 tahun kita menyepi daripada menganjurkan pelbagai aktiviti, terutama sekali aktiviti sukan dan rekreasi. So ini adalah pencapaian yang dapat kita lihat pada hari ini. Berbangunnya orang ke masuk pekit tu ditanya pengarang berita nyukung program tu diatur. Sangat bagus. Untuk meningkatkan otak juga sebab lama tidak main ML dan tidak main dengan kawan, berkumpul dengan kawan. Rasa dia macam yakin, lebih happy. Setelah beberapa ketika ataupun 2 tahun tidak ada aktiviti di Kota Limbang secara khususnya dan anak-anak muda nampaknya sangat bersemangat dan banyak aktiviti yang disertai aerodance dan aktiviti lasak dan sebagainya lah, dan ini sangat bagus untuk permulaan supaya warga Limbang semakin aktif. Main bukai ke bisi diatur baka aerodance, pekit bibat lengan, begambar ngau Mr. Wonderful. Beritanya tadi ngujuang ke berita Iban kita ke lemai itu lengkas nganjun diri berperesa pengerai anti semak bisi tanda kena rampit IG penyakit COVID-19 serta selia hari tinggal palan ti bersekut. Begempung kita munas ke pengelekai COVID-19. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupa dulu.